Сызгъӕрин Уастырджимӕ бакувӕм. Йай, табу йын бакӕнӕм. Йай, табу йӕхицӕн. Йай, ӕрылӕй рамӕлӕм. Ирон адӕм канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ алы рӕтты сты нӕ хъазахъы къори дӕр. Мемӕ алы ран дӕр кувынц. Иу азӕй иннӕ азмӕ ма чидӕр фенхъӕлмӕ кӕсы, скувы, мӕ фӕзӕгъы, де уазӕг, уӕм, зӕгъгӕ, мӕ ӕххуыс кӕн алкӕмӕн дӕр. Уастырджи хсӕн фӕцӕуынц куывтон адӕм, мӕ ахӕссы ӕнӕхъӕн къуыри. Алы рӕтты йӕ кӕнынц алыхуызон, фӕлӕ йӕ мӕнӕ куыд кувӕндон, йӕ ацы кувӕндон бынмӕ фӕцӕуынц ӕнӕхъӕн къуыри адӕм сӕ кувинӕгтимӕ, се ртӕдзыхъӕдтимӕ, сӕ физонӕг, сӕ бӕгӕныйӕ кувинаг, сӕ мысайнӕгтимӕ ӕмӕ сӕхи фӕфӕдзӕхсынц Уастырджийыл. Къуырисӕры изӕрӕй хуыйны Уастырджи хсӕв ӕмӕ уӕд тосӕн Жоры бынмӕ, уым фӕкувынч, гӕнӕн кусорт дӕр джо кӕной, фыстӕ, сӕгътӕ ӕргӕвдынч, чъиритӕ схӕссынч ӕмӕ жоры лӕгтӕ уым скувынч, куывдон адӕм уым фӕбадынч, фӕкувынч, стӕй раздахынч сӕ хӕдзӕрттӕм. Нӕхъӕн къуыри ерын хъӕубӕсты, сыхбӕсты вӕййы куывдтытӕ, рохон-бохон фӕкӕнынч кӕрӕдзийы ӕмӕ фӕкувынч Уастырджимӕ. Бӕрӕгбӕттӕ куы вӕййы, уӕд мӕнӕ ацы къӕйтӕ чи сты уӕртӕ, уыцы къӕйтыл адӕм ӕрӕвӕры сӕ кувинӕгтӕ. Мӕ сын сӕ иосра фӕкувӕм. Дзуарлӕгтӕ уӕлӕ-уӕле фӕлӕууынц ӕмӕ адӕммӕ сӕ кувинӕгтӕ фӕкувынц. Мӕнӕ ацы бынат чи у, уырдӕм мидӕмӕ бацӕуыны бар иу адӕймагӕн дӕр нӕй, иунӕгӕн. Ӕмраст ӕнӕ дзуары кувӕг адӕм чи сты, уыдон йеддӕмӕ. Иосы ран ис фынг, мӕ уӕд райсом йӕ рахӕссынц дзуары кувӕг адӕм, лӕгтӕ сӕумӕраджы рывӕрынц ӕй уым ӕртӕ уоцы къӕйтыл йӕ уӕлӕ ӕрывӕрынц ӕртӕ кӕрдзыны, рахӕссынц фӕдзӕхсӕн бӕгӕны, иуазӕй назмӕ сбӕгӕн вӕйой, мӕ уоцы ран скувынц фыццаджыдӕр дзуары кувӕг лӕгтӕ. Джиуӕргуыбо фӕбӕрӕг кӕнынц ноябры мӕйы фӕстаг къуыри. Бӕрӕгбоны тынг кадджын кӕй уыди, уый тыххӕй мӕйӕн дӕр йӕ ном хуыйны Джиуӕргуыбайы мӕй. Хуыцауӕй арӕзт у нал хъуыддаг дӕр, нал хабар дӕр, мӕ Хуыцау уазӕг алчидӕр куыд ахӕм амонд уыд. Адӕмы дӕр Хуыцау радта, зӕдты дӕр Хуыцау радта, мӕ йӕ уазӕг куыд ам еппӕт дӕр йӕ хабар фӕнӕуӕд. Ацы къуыри Ирыстон у кадджын бӕрӕгбон, Уастырджи бӕрӕгбон. Ацы къуыри, дам, Уастырджи уӕларвон зӕд зӕххон адӕмы хсӕн вӕййы, ӕмӕ адӕмы куывдтӕм фӕхъусы, Стӕй Хуыцаумӕ куы сыздӕход, адӕмӕн хорз тӕрхонтӕ рахӕссынц, мӕ адӕмӕн ахъазгӕнӕг куыд уой, адӕмӕн фӕдзӕхст куыд уой, Уастырджи ахӕм амонд уӕд. Ирын мӕнӕ зындгонд ахуыргӕндтӕ, уӕлдайдӕр Абайты Васо куыд сбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Уастырджийӕн йӕ ном нысан кӕны Сыгъдӕг Георгий, уый чырыстон дины уыди ахӕм святой хонынч этот дины. Хъӕуы номӕй росыди Уастырджи ном. Ирын йӕ рагон ном куыд уыди, уый бӕрӕг нӕу. Иу рӕстӕджы архивы мыл ӕндӕр цыдӕр ӕрмӕджы тогырдтон ма мыл омбӕлди ахӕм этот хъуыды. Уастырджийӕн дом йӕ рагон ном уыди Рес. Фӕлӕ уый фӕстӕ мӕ фӕлӕ кӕм ссардтон, кӕм мыл бамбӕлди, ӕви нолӕй арын. Бӕрӕгбон бӕрӕгбонӕн йӕхи ном дӕр иронау Джиуӕргуыба у, фӕлӕ ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ ма тоджы Абайты Васо уый уыдис нӕ зындгонддӕр ӕмӕ йӕ ӕнӕхъӕн дунейы кӕй нымадтой, ӕвсы ӕвзагиртасӕгмӕ, то уыйы хъуыдымӕ гӕсгӕ у гуырдзиаг ныхас Георгобайӕ ист, ома Георгийы бӕрӕгбон. Нӕ мидӕгӕй ис мӕнӕ кувӕн бынат, кӕцы ран адӕм сӕ кувинӕгтимӕ ӕрбадынц ӕмӕ уыцы ран фӕкувынц. Кувӕн доны йӕ тӕккӕ ӕрбацӕуӕнӕй мидӕмӕ хизын хъӕуы алы къӕсӕрсӕр дӕр рахиз къахӕй. Ирон ӕгъдау мӕ адӕймаг хъуамӕ сӕ гыццыл ӕргуыбыр кӕна. Ахӕм ӕгъдау уыди не гъдӕуттӕн дӕр, ме мах дӕр кӕнӕн уый. Дзӕбӕхӕй куыд схъомыл ай, ахӕм арфӕ дын зӕгъын кӕнӕд. Мӕ амондджын фӕдзӕхст у. Мӕн афтӕ гӕс, мӕн афтӕ кӕнӕ, ба, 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 молодец. Фар хорзӕхтӕ уӕд. Хорз уарзты Сылгоймагӕн Уастырджи ном журӕн нӕ уыди раджы заманы. Сылгоймӕгтӕ хуыдтой лӕгты жор. Уый дӕр ууыл ӕвдисӕг у, ӕмӕ мӕнӕ Уастырджи рагон тохы ӕмӕ хӕстмӕ содӕм ссыдысты, Хӕудоны зӕд кӕй уыди, Хӕудоныл кӕй аудыдта, ӕвдисӕг у. Германы ацы кувӕндон куы равзӕрдис, уый уыдис тынг раджы. Ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕм куы равзӕрдысты, уӕд сӕ сӕры хъуыдис исты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, исты хабармӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ адӕм цыдысты фӕндӕгтыл, мӕ Уастырджимӕ куывтой тынгдӕр фӕндаггон адӕм, стӕй хӕцӕг адӕм уыдысты нӕ фыдӕлтӕ. Ӕссӕуыны агъоммӕ-иу Жоры Уастырджи кувӕндоны скодтой куывд, сӕхи Уастырджийыл бафӕдзӕхстой ӕмӕ-иу афтӕ ссыдысты. Алы лӕг дӕр Джоргуыбамӕ скӕны, куыд йӕ бон у, афтӕ кусӕрттаг. Кусарт куы ратӕрты фӕрскӕй скувы. Ӕмӕ йыл къуыри куы рацӕуы, уӕд у фӕдзӕхсӕн. Ӕмӕ уыцы фӕдзӕхсӕны уӕд мӕнӕ дзуарбынмӕ ӕрбацӕуы, ма фӕдзӕхсы йӕхи, цӕмӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ хорздзинӕдтӕй хайджын уа дзуарӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр архайы, цӕмӕй йӕхи бафӕдзӕхса афӕдзӕй-афӕдзмӕ мӕнӕ дзуары бын. Джоргуыбойы бӕрӕгбонмӕ-иу сӕхи ирон адӕм развӕлгъау сӕттӕ кодтой. Раджы заманы-иу кодтой кусарт. Джиуӕргуыбайы мӕйы фӕстаг къуырийы ӕмӕ хуыцаубон хуыйны галӕргӕвдӕн. Хуыцаубон иуӕд-иу ирон адӕм ӕргӕвстой Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбонмӕ сӕ галтӕ схастой нывондӕн-иу сӕ галтӕ схастой, ӕв сӕ галтӕ ӕргӕвстой. Къуырисӕры изӕрӕй ссыдысты Жоры бынмӕ. Ӕмӕ-иу Жоры бын ма ссыдысты, уым-иу бакуывтой, бахсыстой бӕгӕны. Сылгоймӕгтӕ-иу скодтой чъиритӕ бӕгӕны кӕнынмӕ, кӕннод чъиритӕ кӕнынмӕ сылгоймӕгтӕ чи кодта, уыдон сӕхи дардтой сыгъдӕг, хъуамӕ сӕ хъуыдытӕ дӕр уыдаиккой сыгъдӕг хъуыды, сӕ дарӕс дӕр уыдаид сыгъдӕг. Ӕмӕ згъуыммӕ кӕннод фыдуаг ныхӕстӕ дӕр нӕ кодтой. Бӕрӕгбоны рӕстӕджы-иу кодтой алыхуызон хъӕзтытӕ. Ерын-иу науи симд кафыдысты. Ирон иннӕ кӕфтытӕ дӕр кафыдысты фӕсивӕд. Хистӕртӕ кодтой заргӕ, Уастырджи зарӕг кӕй зана, кӕйыл дӕр ӕй зонынч, мӕ-иу фынгыл кувгӕ кодтой, уӕддӕр-иу ӕй ныззарыдысты. Кӕстӕр фӕсивӕд нӕлгоймаг лӕппуты хсӕн-иу ссыдысты алыхуызон ерыстӕ. Бӕхыл бадынмӕ чи хуыздӕр арӕхсы, дугътӕ-иу ауагътой. Уӕд исмойджуадӕ хъӕбысӕйхӕстӕй дӕр ерыстӕ. Ерыс кодтой дур ӕппарынӕй, дур исынӕй, уӕззау дур исынӕй. Ома фӕсивӕд алыхуызонӕй ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад, куыд сты хӕстмӕ дӕр сӕттӕ ӕмӕ сабыр сӕрды дӕр фӕллой кӕнынмӕ хъомысджын кӕй сты, ӕви диссаг уыдысты. Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбоны рӕстӕг Ирыстоны иу кодтой чындзӕхсӕвтӕ дӕр. Ирон адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ уыцы чындзӕхсӕвтӕ, уыцы дыууӕ ӕмкъайы сӕ уд баиу кӕнын уыдис уӕлдай амондджындӕр. Уастырджи сӕ фыдбылызтӕй хызта ӕмӕ сӕ хорздзинӕдтӕй хайджын кодта. Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, джиппы рауагъд у, мӕ уымӕ гӕсгӕ кӕнынц, афтӕ нӕу. Алы комы дӕр, алы хъӕуы дӕр ирын мӕнӕ не нӕгъдӕутты куыд и, мӕнӕ не взаг дӕр куыд у, нӕ? Афтӕ бӕрӕгбон дӕр гыццыл цыдӕр ивддзинӕдтӕ вӕййы. Ирыстоны ӕцӕгӕн ахӕм къуым нӕй, кӕм, кӕм нӕ бӕрӕг кӕнынц уыцы бӕрӕгбон. Нӕ дӕр ирон лӕг Ирыстоны куы нӕ, фӕлӕ искуы балцы куы уа, уӕддӕр Уастырджийы къуыри хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй скува, Уастырджи ном ссара.